Za każdym razem próbuję nagrać coś takiego świeżego, nieszablonowego. Jeszcze mi nigdy nie wyszło, od 5 lat. Dobra, Kamil, czujesz to? Czujesz tę przygodę, która nadchodzi? Jeszcze nie czuję, bo jeszcze jesteśmy w Katowicach. Ale powiedz, nie, jesteśmy w Zabrzu. No to prawie to samo. Powiedz, gdzie jedziemy? Do Bytomia. Nieprawda, jedziemy do Poznania. Kamil kłamie. Będzie super przygoda, bo idzie pan też na przygodę. Robię, Kamil, pierwszą relację z Poznania. Powiedz, wesoło jest? Pada deszcz. Kurwa, tutaj przysłowiowa... A ty nagrywasz? Tak. Przysłowiowa polska, kurwa, wszystko by tu wyjaśniła. Trudno uwierzyć, moi drodzy, ale takie miejsca nadal istnieją. Śpimy w hotelu robotniczym z sezonowymi ukraińskimi pracownikami za ścianą. Łóżko, na którym spał sam Gierek. Zasłony przygotowane specjalnie na wizytę Nikity Chruszczowa. Krzesło, na którym siedział Gomułka. Okrągły stół, z tym że kwadratowy. Tutaj montowano bombę, żeby się pozbyć Cyrankiewicza. Tutaj polecam sobie podpiąć tableta do ładowania. Ale to już jest kurwa hit. No i BHP na każdym kroku. Zobaczycie łazienkę. Albo AD. Panie Łosiu, jak pan zadowolony z jakości noclegu? Zjadłem trochę, wypiłem tutaj, albo nie, może tego nie pokazuj. Powypiłem i dzisiaj się obudziłem nieco przerażony, no ale cóż mam zrobić, kurde. Niektórzy płacą za wizytę w skansenie, my natomiast dostaniemy zapewne zniżkę jakąś. Chociaż trochę się boję, że w nocy, kurde, ktoś tutaj przyjdzie. Wiecie, jaki to jest czas? To jest czas, żeby stąd uciekać. Moi drodzy, zmienili jednak żeśmy swoje miejsce noclegu, a tak myślę skromnie. Tutaj, prawda, podnóżek, na którym swoje giry wyciągał sam Ludwik XVI. Tutaj, prawda, dębowy blat, na którym spółkował ze swoimi licznymi kochankami. Tutaj, prawda, poszewka na pościel przeplatana prawdziwymi złotymi nićmi. No generalnie stać nas, no stać nas, co to jest? No to jest chwila zarobku, prawda, panie kolego? A co tam? Teraz sobie można pozwolić na niższy standard. O, jakoś to myślę przeżyjemy. Kamil? No, powiedz coś. Chciałem powiedzieć... Dobry burgul? Bardzo dobry burgul. I bardzo dobrze się tu śpi. Jeszcze nie spaliśmy, ale widzę, że już będzie dobrze. Dobra, Łosiu, szybka opinia. Będzie dobrze? Mam nadzieję, bo nie po to tutaj jechałem, co by było słabo. Dobra, także raportujemy. Pogoda jest taka raczej angielska. Szkoda, Ale że jest nie lepsza zarobki. niż wczoraj. Jest lepsza jak wczoraj. Mamy nadzieję, że nie będzie gorsza. Nie ma dużo ludzi, to jest spoko. Drzewa wyrwane już zostały uprzątnięte. Z korzeniami wszystkie. No zobaczymy, no o, patrzcie. Tylko w Carrefour. Patrzcie, jaki wielki Carrefour. Jakie reklamy. I Twitch, i tam będziemy, i tam, i wszędzie.
Maksu, największy profit z bycia streamerem. Dokładnie. Jest jaki? Znaczy profit? Tak. Popularność, sława. Pieniądze. Ja bym powiedział, że ta darmowa zupa i te picie. No i moi drodzy, po PGA i kolejny raz wszystkie próby nagrania ambitnego, fajnego, nieszablonowego materiału spełzły na niczym, ale bardzo mi się podobało. Mam nadzieję, że tym, co byli, też się podobało. I to tyle. Cięcie.